Kamu sedang apa? Itu pertanyaan monoton yang kau tanyakan saat kau dan aku lagi asik-asiknya kasmaran. Kau dan aku pernah saling menanyakan hal yang tak penting. Dari sudah makan sampai ntar kalau udah ngantuk jangan matiin HP ya. Kenapa? Aku pengen dengar ngorokmu. Tidak pentingnya, benar-benar tidak. Tapi sepertinya kau dan aku menikmatinya sampai larut malam. Kau dan aku pernah sama-sama gila, lewati malam dengan obrolan ringan. Sampai-sampai kota internetan mau habis. Tapi jangan khawatir, besok aku ngutang lagi kok di konter bulus. Ketamu, tak terasa ya, hubungan kita sudah 10 tahun. Lama banget ya. Iya dong, kayak nyicil kendaraan. Terbiasa untuk pura-pura tertawa, namun bolehkah sekali saja ku menangis sebelum kembali membohongi diri. Ketika kau lelah